Thugentu bung 9. A thupi: La chung ah tung dan dan in lungkim in. Ziate hile a leng in ka ngaitua in, bang ding ah midik leh mipil le a nasep thilbawl zosiau Pathian khut ah kinga a hem, ka ti hen. Mi'n a ma-âng ah thil hung tung ding chu hepina a hem, huatna a hem ti bangma a he masa pua ngal a. A chung ua thil hung tung taphot chule bangmalo mai mai ahi'n, a leng ua chung ah thil tung chu a kibang chiat a, midik leh migilo, mipha leh miphalo leh mithiangtho leh mibuakte, kithoina pia leh kithoina pe ngailote chung ah kibang tak ah thil a hung tun sek dante hi. Miphate chung leh migilote chung ah hitaleh, kihâksial ching mi leh kihâksial ngailote chung inle kibang tak in a tung a. Zia hi khawvel ah thil tung lak ah phalo ma ma khat chu ahi. Mitin chung ah kibang tak ah thil a hung tun mai hi. Zia mai chule hilo in, mi zosia lungthim hi phatlona'n a dim in, a damsung siau ah lungthim ua ngolna dim in, zia nung chun mithite kiang lam a zuan tau hi. Hing leh dam ah umte tawh kizopna laite â dingin kinepna a um nalai in, sakei bak nei thisa sâng in uicha hing chu a pha zaw ngal a. Hing leh dam ah um nalaite chun thi ding ahiu ti a kihiau in, a thisate chun bangma hetna a nei ta pua. Kipâkman mu ding le a nei diak ta puau in, amau hetzingna le a bei tai. A hepinateu, a huatnateu, a thangsiatnateu zosia le a bei ta'n, zia khawvel ah hin chan ding himhim nei ta pua'n au. Chia inla, kipâk tak in la vaithum ne'n la, lim tak in la uain dawn in, la thilbawl zosia chu masang lai ah kipat khan Pathian in lem a saksa la hi ta ngal a. La sil leh chênte chu vam zing hen la, la luchang chule sathau nu ding tasam ki hen. La damsung nikhua bangma hilo sung ah hin, la zi doi tak tawh lim tak in um in. Zia chu la damsung nikhua la sep gim ga, la lâkkhawm, la chan chuang chu ahi. La khut in sep ding a mu taphot chu, bang hile le theitawp sua in sêm in. La chiana ding Sheol mun ah chun nasep ding, ngaitua buai ding, het ding a hem leh pilna le a um ta pua ngal a. Chuleh, khawvel ah ka thil mu kit dang khat chu, kitaisiakna chu mi changangte â ding bep ahi diak pua'n, kidona chu mi hâtte â ding mawng ahi diak pua'n, vaithum chule mipilte â ding bep ahi diak pua'n, hausakna le a hethiamte â ding bep ahi diak pua'n, doisakna le mi khut thiamte â ding bep ahi diak puai. A leng un hun lemchâng kibang tak ah piak ahi chiat ui. Kuama'n a chung ah siatna hung tung ding chu a helawk thei pua ngal a. Sanga len a awk gual leh vacha thâng a awk gual in, mihingte chung ah le siatna chu a hung tung phut sek hi. A thupi: Ngolna sâng in pilna a chungnung zawi. Chuleh, khawvel ah hin zia pilna etsakna hile ka mudok hen, zia chu thupi ka sa ma ma hi. Khawpi neucha, a sung ah le mi tawmcha a um in, lal lopi tak khat a do dingin a hung a, a hung um kîmvêl ta'n, a khawpi lâkna dingin panmun a khualtup tau a. Khawpi sung ah chun mi genthei pil tak khat a um in, ama pilna chun khua chu hukdawi in a um tai. Himaleh, zia mi genthei chu kuama'n a he zing ta pua a. Tichun, pilna hi thagum hâtna sâng in a pha zawi. Ahi'nla, mi chaga pilna musit in a um a, a kamsuakte chule ngaisak ahi puai, ka la ti zing tai. Mingol hon lak ah vaihawmtu kikona sâng in mipil in awlcha a gen chu ngaisak zawk ding ahi. Kidona gâlvan sâng in pilna a pha zaw'n, himaleh, migilo pakhat in thilpha a suse tam zawi.